Na for Calabar wey I comot dey come so. Na for my dream I go to Kafanchan. How we take waka reach here, na only God take know. How the road take corner corner, we pass different places, we take come here. Na just when we comot so, we don enter Kaduna, we dey Kafanchan this morning, so we dey preach here. If one person repent, there is joy for heaven over one person than 99 wey don save already. My brother, my sister, wetin I wan tell una here, say Christ say, "I dey come." Make I tell people, dem don dey tell you here o, the church wey you dey attend, dem dey preach tell you say, "Jesus dey come, Jesus dey come, Jesus dey come." Some of una dey hear am carry una ear do like this. I don hear that one before. Abeg leave me make I enjoy my life. Women dey do anyhow. Men dey do anyhow. Some people dey for killing. Some people dey for kidnapping. Some people dey for terrorists. Some na wicked politician. Their own na to embezzle a government fund. When you dey kill, you go go hell. The Bible say in Revelation 13 verse 10, he say, "Those that live by sword shall die by sword." Make anybody no deceive you o. If your work na to carry gun kill person, carry dagger, dem pay you money, whatever you dey do, that thing e go come for your head. God wan make everybody comot for sin. Many of una don carry una children do sacrifice. Una sacrifice give devil. E get one man wey dey there. All im children na baskele muske. Dem dey comot saliva for mouth. People dey talk say that man don carry im children do sacrifice, so that make im chemist business dey move. If you sacrifice your own pikin, na who you wan chop that money? Even if you sacrifice your children, you carry the money build big big houses. You carry that money buy house, buy car. If you die, na whose children go drive your car? Whose children go live for your house wey you build? Na who go dey collect the house rent for that house wey you build? Carry your children go do sacrifice for blood money. You see say your head no correct, you be the worst madman. Your madness don worse pass people wey dey waka naked for road. If you dey do ritual, you dey listen to me. If you die today, na who be the pikin wey wan use your money, wey go chop your thing wey you leave? You see say you don waste your time. E go pain you because you no born. You born, you spoil them. Person wey no born na different thing. Go carry him thing give charity or leave for him brothers, him family, dem enjoy. But you, you purposely, God give you pikin. You carry your pikin go sacrifice. Make the business wey I dey do dey boom. Which kind useless business be that? Which kind yeye business be that? Wey you go do blood money. Many of una don do juju just to catch one man make he marry you. Na man be who? Na man go give you eternal life? Why you go go do juju say make person marry you? Wetin you wan do with marriage? Marriage dey heaven? Na foolishness be that. I wan make money, I too suffer. You no dey see where dem dey sell pure water? I go ashawo house one day go preach. You know wetin the ashawo girl tell me? He say, "Madam, I no get work. My mama don die, my papa don die. I no know wetin I go chop. Na me ma don born pikin. Na im make I come sit down for ashawo house. I dey do ashawo for Calabar so that make people dey give me money make I chop." You that ashawo girl, you no well. That land wey your papa get, you no go go do water leaf there, dey sell, dey collect 1 1 naira. Must you do ashawo for men to sleep, spoil your body, put you sickness before you go get money? Make una think am twice. Time no dey again. Jesus Christ dey come back. Many of una dey do sin. E get one man again wey I hear him story. That man dey sell fresh cow meat for market. The man dey kill nama. Na him work wey he dey do be that. Then the man get big wound for him leg. You know wetin people talk? Whether na lie, whether na true, but dem say for that market, that man when he kill cow, he go cut one part, don use him leg sacrifice, na im make wound dey there till today. He go use meat rub that leg, that him wound. He go carry am put inside other meat. You go see people gather am like fly. People dey gather that man. And I dey so now tell you one thing about me. I don't know whether you go dey do am too. Any place wey I travel go, even for this market, if I hungry say I wan chop now for this Kafanchan for Kaduna State wey I dey so, if I enter bar wey I see, madam, na where dem dey sell food? You say go here, dem dey sell food there. I come see people dey comot plate, dey wash am by theirself. Where? To fear. I no go chop. Na wetin you put for the food wey people dey comot plate dey wash by theirself? Wetin you take cook am? people wey dey cook food, dem line up there. You no go see three people dey eat for their shop, but you go see one woman. People go come, dem go remove plate, dem go wash. Big men go line up car, dem go draw the hand of their long sleeve go, make water no touch them. Dem no fit wash plate for their house for their wife. Dem no fit wash plate for house. Dem dey wash plate for bar wey dem go to chop. Make you think twice. Woman don go collect dead body water for mortuary, come put for that food. I no tell you say make you collect, e no go move matter for you. You go collect, fly go full that food. If you go to do am, your own no go work in Jesus' name. Amen. Na wetin dey happen here, this world wicked. Yesterday, na so dem show us something for news wey dem show us for internet. One woman dem dey live for compound together with the other neighbor. Old mama like this, see as she fat. Old mama like this. Her neighbor comot leave pikin for house. Say make e go buy something. This woman dey house there. E don see the neighbor comot. E carry pikin sell for Alhaji. Alhaji give her 100,000. Carry the neighbor pikin go. She no even get sense. Her sense, that mama, her sense dey inside bottle. You know bottle wey white. Anything you put there, everybody go see. The mama no calculate. See your room, see your neighbor room. And your neighbor dey comot. Na only you dey house. You dey house, you open door. Me, I dey house, I keep my door open. I leave my pikin, I wan buy something wey I no go waste time. You look say I don comot. You jack my pikin, you give Alhaji make e buy, give you 100,000. You no think twice, say my own neighbor go come, na me be next door neighbor, na me e go ask. And as the woman come, he ask am say, "Come, mama, I leave my pikin, na who carry am?" Say, "Me, I no know." The woman no ask anybody. The woman say, "Mama, you don carry my pikin. Give me my pikin." As if the woman know. Mama start to shout. You go see people wey be criminal, wey dem dey guilty. When dem do something, you ask them. Na dem go first dey talk, "I swear, I swear to God. See me, this woman, you dey accuse me. I go take you go jail. You go suffer for this thing wey you talk." Make you put your eye close, harden your heart. Ask that person well well. Na you do am, no fear. Na the people wey do something, if you ask them, na dem go deny, you go even fear. You go go ask innocent person. This woman get sense. He say, "This mama, na you carry my pikin." Mama dey swear thunder storm, dey talk blast anything wey e like. Dem no know say na mama carry pikin. And if you see the mama, you no go know say this mama be hot fly. I dey even pity this old mama. Before you know, people don gather. This woman don throw herself for ground with white cloth wey she wear. Na so she dey roll, dey shout, "Mama don carry my pikin o, mama wey my pikin." People come gather. Na im one man get heart. Oh, see wisdom wey God give that man. The man go jack fuel, come pour the mama. He no even care to look at the age. Pour the mama fuel for head, come down. As he pour the mama fuel, na the mama fall sit down for ground. Dem wan bring matches make dem put. Mama say, "I go confess." Can you believe that? Old mama like this. Mama say, "I will confess. I will confess." They say, "Confess wetin?" He say, "My house rent don finish. Hey, na 100,000 be my house rent. My landlord don say he go throw me out. I no get 100,000. Now Alhaji come, he say, 'Mama, if you go carry person pikin here, give me. I go give you that money for house rent.' Na the Alhaji o." Hey! Have you seen wickedness? Una wey dey live with neighbor, make una shine una eye. You no know who your neighbor be until e happen. I pray their wickedness no go near you before you know. In the name of Jesus. Amen. May God help you to open your eye. Amen. Na so dem hold this old mama. One, mama no get Alhaji number. Two, mama no know where Alhaji dey come from. The old mama, if you see am, you go pity am. Na so she dey run like mad person. She wan even die that moment, that moment. You no go die o. You go go bring my pikin before you die. This is what is going on in this wicked world. Please, my brother, my sister, Jesus is coming back any moment. He wants you and me, make we repent. He no want make we die go hellfire. I beg, make una change una way. Una wey dey use juju to marry man, make una stop. Una wey dey put juju for food, for una business, una go collect something, come keep under there. People go dey buy your own, your neighbor go dey sleep. Make una repent. Time no dey again. If you want make God bless you with your own husband, pray to God and tell him the scripture in the Bible. Tell him, "Lord, you talk for the book of Genesis 2 verse 24, that man go leave him papa and mama, cleave to him wife, and they go be one. Because you wan make we marry. You come talk again for Ecclesiastes 4 verse 9. He say two head are better than one. One person alone, e no good. So God, you cannot leave me to be single forever. Hebrews chapter 13 verse 4 say marriage is honorable, the bed undefiled. Brother, give me my husband. No go collect person husband. We did not come here to play. We come here to preach the word of God. We come here to lead souls to the kingdom of God. We come here that God may show mercy on you people that are committing sin and write your name in the book of life. So you don't need to harden your heart. I destroy every counsel of Ahithophel in this boy's life. According to the book of 2 Samuel, chapter 17, verse number 7. You shall not stand. No power shall harm you and stop your destiny in the name of Jesus. Amen. Your destiny will not be cut short in the name of Jesus. Amen. You will grow from grace to grace in the name of Jesus. Amen. God will take you to where He wants you to be. No man, no woman will stop the move of God in your life. In the name of Jesus. You will be the head and not the tail. According to Deuteronomy 28, verse number 13. It is well with your soul. In Jesus' name we pray. Amen. As we usually do wherever we go, the people that come out to give their life to Christ, we give them Bible. Sometimes we are led to give them whatever God have led us to give, we give to you. So we are going to give you that gift right now in Jesus' name. Amen.